Mũsili mũnene wa makoani kotinĩ mũnene wa Kitui, Lucy Gitari, nĩwaweta kana vai mũndũ wĩna ũthasyo wa kũthi ũtee na haki sya mũndũ ũla ũngĩ. Aineena kavindanĩ ka kyathĩ kya kwambĩĩsya mĩthenya 16 ya kũmanyĩthya ene nthĩ ĩũlũ wa kũkitana na kaũ wa kĩmĩvaĩ kana 16 Days of Anti-GBV Activism mũsyĩnĩ wa Kitui, Lucy nĩwenda mĩthemba yonthe ya kaũ wa kĩmĩvaĩ ĩthele. Nake komishona wa kaunti ya Kitui, Kipchumba Ruto, nĩwaumanĩa vanene kwongeleka kwa syĩko sya kũnyamaaw'a kwa eĩtu na amwaitũ mĩtandaonĩ, ayenda ala meũkwatĩkana mosewe matambya mai ma kĩmĩao. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũsili mũnene wa makoani kotinĩ wa ĩũlũ, Lucy Gitari, na County Commissioner wa kaunti ya Kitui, Kipchumba Ruto, nĩmatongoesye kyathĩ kya kũvingũa ĩseso ya mĩthenya 16 ya kũkitana na kaũ wa kĩmĩvaĩ vaa Kitui, ĩseso ĩla yatwaĩwe maovisinĩ ma County Commissioner. Aineena, mũsili wa makoani kotinĩ wa Kitui, Lucy Gitari, nĩwaweta kana vai mwanya wa mũndũ o na ũmwe kwanangĩwa haki yake o na ethĩa aumĩte va na mwĩkalĩle wake wa thayũ ũilyĩ ata, vala aweta kana kĩla mwene nthĩ ena haki ya kwĩkala na kũnengwa ndaĩa. We see so many girls are violated when they are so young. Some of them lose out because of being violated when they are very young. They don't even get to be educated. They lose a chance to go through their education. So that is why we are at the forefront in this country in fighting against gender-based violence. So we are together in this fight. Lucy nĩwaweta kana mo nĩmeyũmbanĩtye kũkita na kaũ wa kĩmĩvaĩ, na mũno kwa eĩtu na amwaitũ ala aweta kana kwa kavinda kaingĩ nĩmavinyĩĩwa mũno na kũũmĩswa vanene. Ĩngĩ nĩwaweta vena vata wa kwananga syĩthĩo ila imwe itumĩtwe wongeleku wa kaũ wa kĩmĩvaĩ wongeleka. I am encouraged that most of you are aware of this fight, and that is why you have come here to launch this 16 days of activism to encourage people to let women, and especially those who are marginalized, especially those who cannot fight for themselves, they be allowed to enjoy their rights, because the human rights are for everybody, and nobody should affect the right of another. County Commissioner wa kaunti ya Kitui, Kipchumba Ruto, nake nĩwaweta vena vata wa ene nthĩ kũnengwa maũvundĩsyo ĩũlũ wa haki syoo na ũndũ maĩle kwĩkalany'a na ala mavikĩĩa na kũkwatĩkana na kaũ wa kĩmĩvaĩ mate kũvathũlwa. Have the cyber bullying against our women, against our girls, we should eliminate. And the best way is to enact pieces of legislation with a view to cracking down those who are hell-bent at attacking our women, our girls through the cyber space. It is supposed to support us, but now it has become a menace of affecting our women and our girls. Minista wa kĩthĩo, mĩvaĩ na mathaũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Phoebe Mutemi, nake nĩwaweta kana kaunti ya Kitui nĩkũsĩĩtwe syĩko sya kaũ wa kĩmĩvaĩ na ĩseso yĩĩ nĩ ya kũnengane kumĩlya ene nthĩ ala wenda ũkethĩa makũnĩkĩte kwĩsĩla kaũ wa kĩmĩvaĩ ĩvuso ya kũmanya haki syoo na kũmantha nthĩa sya haki. Gender-based violence is not affecting an individual alone. It is affecting families, it is affecting communities, it is affecting the development of our county, the development of our country, and therefore we want to unite and say we stop gender-based violence. Now we have moved from physical. We have been talking about physical gender-based violence. But now, because of the change of technology, we are having the digital violence. The theme of this year is we unite to end digital what? Violence against what? Yes, women, girls, men and boys. Ĩseso ĩĩ yatwaĩwe nĩ athũkũmi ma koti, maovisa ma ũseseĩ, silikalĩ nene na ĩla ya kaunti, atetei ma haki sya ene nthĩ, amũika na atavany'a ma ũvoo mũseo. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩ ta Onesmus Kyalo.